Хәлыбзиақәа, сҩызцәа, иахьа шәахьоуп, ус анакәха, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ ахәыҷтәы жәабжьқәа ираамҭоуп. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа иџьашьаша, ишәгәаԥхаша, хәыҷгьы дугьы иаҳдырырц иҳахәҭоу ажәабжьқәа шәара ижәбоит абра, ахәыҷтәы жәабжьқәа рыҟны. Астудиаҿы аус зуеит сара, Денис Шамба. Уахатәи аефираҿ шәара шәахәаԥшыр шәылшоит. Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра 40 шықәса ахыҵит. Ари аиубилеи нарҭбааны иазгәарҭеит. Аҭоурых баҟақәа рахь иаҵанакуа ажәытә ргылара ҳкорреспондентцәа рыблала. Арубрика «Ижәдыруама шәара?», астол ԥкьаҭымпыл иазҿлымҳау рҽахьазыҟарҵо азал аҭаара, амчыбжь зегь амшқәа зеиԥшрахо. Уахатәи ҳдырраҭара сара салагар сҭахуп игәырӷьахо ажәабжьала. 40 шықәса ахыҵит Аԥсуа телерадиоеилахәыра. Иаҳхысыз амчыбжь ателехәаԥшра аканал аҿы акыр иаҳцәажәеит аџьабаа ду адбаланы ҳаԥсуа жәлар ателехәаԥшра аартра шрылдыршаз. Сааҭбжак акәын мчыбжьык ахь иахьҭыҵуаз. Убри иалагӡаны Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы еимданы ажәабжьқәа ахәаԥшцәа ирызнаргон. Иахьа еиуеиԥшым атехникатә цхыраагӡақәа шыҟоугьы, зны-зынла иҵегь ҳаиқәшәандаз ҳәа анаҳгәахәуа ыҟоуп. Шәазхәыц, ажәытә пленкала иҭыхны, нас џьара иганы аус адуланы, рҽахьыгӡаны, хәлыбзиақәа ҳәа аефир ахь иҭыҵуан. Раԥхьатәи адикторцәа иреиуоуп Емма Адлеиԥҳа, Зураб Аргәын, арежиссиорцәа Гурам Амқәаб, Амиран Гамгиа, аредакторцәа, акорреспондентцәа, амонтажҟаҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, аоператорцәа, зегьы абыржәеиԥш амала иҵегь ауадаҩрақәа рацәаны иацын русура. Сара ишысзеиҭарҳәаз ала, бжеиҳан ирусмыз, иадааԥсаланы инынарыгӡоз ыҟан, иҟьаҟьаӡа иандыршозгьы ҟалалон, еицхыраауан. Иахьа ара аус ауеит ажәабжьқәеи, атематикеи, аҵареи, арлахҿыхреи аспорти рредакциақәа. Иара убас, ҳара ахәыҷқәа иҳамоуп аҭагылазаашьа, ҳалшарақәа ааҳарԥшыртә, аефир ахь ицоит шьыжьнаан иара убас ахәыҷтәы жәабжьқәа. Сара сгәы иаанагоит, зегьы иаҳдырырц ҳахәҭоуп ателехәаԥшратә ефир шьаҿа-шьаҿа, кәаԥ-кәаԥ иаҳзеидызкылаз, уи ашьаҭаркра иазааԥсаз зусҭцәоу, урҭ рыбжеиҳара иахьа уажәраанӡагьы ара аус руеит. Сеигәырӷьоит, сагьазгәдууеит урҭ рааигәа агылара, рабжьагажәа саҳартә аҭагылазаашьа ахьсымоу. Ибзиаӡаны игәныскылеит дара ражәақәа, ателехәаԥшра знык бзиа избаз изы уи наунагӡахоит, иахыхәмарааны ирҳәоит уи чмазароуп ҳәа. Акыр ибеиоуп архив, асиужетқәа, анҵамҭақәа, аиҿцәажәарақәа, адырраҭарақәа еиуеиԥшым тематикала еихшаны, ажәакала, иҳамоуп ҳазҿыԥшыша. Ҳара, аҿар ателехәаԥшра зыԥсҭазаахар зҭаху зегьы, иҟоу пату ақәҵаны иаҳуалуп аихаҳара, ателехәаԥшра ԥхьаҟа агара, аамҭа иақәыршәаны. Аиубилеи иазкыз ахәылԥаз далахәын, ашәагьы ҳзылҳәеит ҳдырраҭара амҩаԥгаҩ Валериа Адлеиԥҳа. Сықәуп уааигәара. Адунеи аҟны зегьы ахӡыӡааны ирыхьчоит, иҭырҵаауеит, иахцәажәоит атәылеи ажәлари рҭоурых зырбеиоу абаҟақәа. Ҳара ҳдырраҭара аҟны зны-зынла уи атема шьҭаҳхуеит. Шәахәаԥш Валериа Гәмаԥҳа иҟалҵаз анҵамҭа. Аҟәа зырԥшӡо, уаҩыбла зыдхало, аҭоурых цәа зху Алаизи иҩны ҳҭыхратә гәыԥ азҿлымҳахеит. Аҩны ргылан 1890 шықәса рзы, Аҟәатәи аокруг аиҳабы ихаҭыԥуаҩ аполковник Де Симон изы. Шықәсқәак рнаҩс иԥсҭазаара далҵуеит. Уи иԥшәма ԥҳәыс аҩны иаалырхуеит амалуаҩ Иоаким Алаизи. Франциатәи атәылауаҩ шиакәызгьы абырзеншьҭра иман. Абырфын лыхь инапы алакын, дыбжьахәаахәҭҩын. Дызмеигӡоз аԥара иман, убри иабзоураны иааихәаз аҩны ахаҿра зегьы иԥсахуеит, архитектор Синицын ицхыраарала. Модерн, неоготика, мавритантәи астильқәа ахархәара рыман аргылараҿы. Еиҵарааӡеит абаҳча ԥшӡа. Агәашә ахы дырԥшӡон алым дуқәа, ахыбрагьы рыхьчон. Амалуаа ишырҟазшьаз еиԥш, Иоаким Алаизи иҩн ду инаҷыданы ақалақь дацхраауеит. Иргылеит 670-ҩык зыҩнаӡоз атеатр, иара убас асасааирҭа. Ҩыџьа иԥацәа Михаил Георги, иаҳәшьцәа хҩыки иара убас иԥшәмаԥҳәыси Аԥснытәи аҳауа зҩыда аԥсабара аԥшӡара даара иргәаԥхон. Алаизи иҩны аҳаракыраҿы игылан. Ақалақь унапсыргәыҵа иқәгылазшәа иубон, анхара зҭахыз зегьы иааигәа аҩнқәа дыргылар рҭахын. Аибашьра ари аҩны хьыҵәцара акыр ааха анаҭеит. Ахыб аӡы ахькылсуаз иахҟьаны, аҩны хәаш-хәашо иалагеит. Аҭоурыхтә баҟа ахьчаразы алшара дуқәа аҭахын, уажәааигәанӡагьы ус иҟан. Иахьа ари ахыбра аиҭарҿыцра амҩа иануп. Ҳара даара иаҳҭахын еилаҳкаарц аҩны ажәытә хаҿра азынхо иазнымхо, аха аргылаҩцәа иҳарымҳәеит. Акырынтә зҽазыԥсаххьоу ари аҩны издыруада даҽа стильгьы ахҭысыр. Арубрика «Ишәдыруама шәара?» иахьа ҳара ирзаҳкит аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Ахәмарга Лего акомпаниа иҭнажьхьазаап адунеи иқәынхо ауаа зегь рыцыԥхьаӡа 50 деталь Лего ахәҭақәа. Насгьы Лего ахәмаргақәа уаҩ игәабзиара иаԥырхагам, ашәыга хьыршьуазаап. Машәыршәа ахәыҷы илбааидар, арентген асаркьа данҭарҵалак, иаразнак иднарбартә. Европатәи астандартқәа инарықәыршәаны, аплиушатә кьанџьақәа 10 кьылак аидара иамырҟьацуа ибжьнамхуа иҟазароуп. Статистикала иаҳҳәозар, ахәыҷқәа есҽны 1000 зҵаара рҭиуазаап, 12010 рҳәозаап. Ишәдыруама шәара, акамыршша хышықәса ианыцәоугьы ыҟазаап. Адунеи аҟны аԥсаатәқәа 75 миллиард ыҟазаап. Африкатәи астраус аԥсаатәқәа зегьы иреиҳауп. Аура 3 метрак ыҟоуп, 90 кьыла акапануеит. Изыԥырӡом, аха иласны иныҟәоит. Ацәҳәырақәа рыҟны ҽылагьы узрыхьӡаӡом. Иҟазаап зегь реиҳа зҵыхәа ауу акәытқәа Иапониа. 7 метраки бжаки инаӡоит рҵыхәақәа. Атәыла аԥхарақәа рахь иԥыруа аԥсаатәқәа ҽынла амра имҩақәнаҵоит, уахынла амза рыцхраауеит. Астол пкьаҭымпыл аҳәара маҷк иуадаҩуп, аха иара аспорт хкы адунеи аҟны зегь даара бзиа ирбоит. Ҳахәаԥшып ҳкорреспондент ланҵамҭа. Ауаҩ ила аара аԥсаӡом аӡиас, амцабз, иара убас пинг-понг, астол пкьаҭымпыл амҩаԥысшьа. Ҳахәмаруеит ҳаизаны. Астол аԥкьаҭ ихәмаруеит, аҩызцәа еизганы. Аспорт хкы, астол пкьаҭымпыл асразы ҳҩызцәа рҽахьазыҟарҵо сымҩахыҵырц сыӡбеит сара. Исҭаххеит сыблала избарц ишырҵо, иара убас ишазыҟарҵо. Сымч зықәхо акыр збозар ҳәа, даара акыр иснеиааит. Сара саха аӡәгьы имаӡамызт, зегьы ирымаз ахықәкы анагӡара иаҿын. Еиуеиԥшым аҭаалымқәа ҟарҵон, рыбаҩ дырҵәуан. Аӡәы ихала иҽазыҟаиҵаргьы ауеит, аха ҩыџьа аныхәмаруа еиҳа аинтерес аҵоуп. Сгәанала, сыхәмаррашәагьы сгәы иснаҭеит, аха мап, макьана сымч зықәхоз ирыцәкаԥсаз ампылқәа рыхәшәара ауп. Ҭоурыхла ари олимпиатә спорт хкы Англиоуп ахысхырҭа, иагьахьӡырҵеит пинг-понг. Астолб қьаҭымпыл акыр иазеиӷьуп аблабара, абӷарӷәӷәаразы, ауаҩы ихшыҩ ибзианы аус анаруеит, ажәакала, умаха-ушьаха рҵәуеит. Абри, ма сымч шԥақәымхари ҳәа рҽахьазыҟарҵо снарыдгылт. Даара сҽазыскит, аха шәаргьы ижәбозар акәхап, дара реиԥш исзыҟамҵеит. Агәрагьы згеит, иарбан усзаалакгьы иаҭахуп аҽазыҟаҵара, аԥышәа, аамҭа. Сара исыхьӡуп Руслан, исыжәлоуп Чагриан. Сара даара исгәаԥхоит ара ибзиоуп. Сара аиааирақәа ирацәаӡаны изгар сҭахуп. Сара слызҿлымҳахеит зегь раасҭа ампыл ырманшәалан изыршәуаз, иахьӡаны еиҭазыршәуаз. Уи Воуԥҳа Ҳанифа лоуп. 12 шықәса лхыҵуеит. Лыхшыҩ зегь ахәмарра иазкын, дышԥеилҟьо, дышԥаласу ҳәа сгәанала схәыцуан. Нас ҟәардә ҳаракык изызкыз шысзымдыруазгьы снеин снықәтәеит. Уи аӡбаҩцәа рҭыԥ акәзаап. Аӡбара бгәаԥхозар, абар уи амаҭәар ҳәа шәҟәык аасдыркит. Уи еиҳа исзымариоуп ҳәа абӷьыцқәа еихыршәо сындәықәлеит. Аха мап, сҩызцәа, арҭ аҭыԥҳацәа убас иласны ампыл еигәыдырҵоит, сара сзахьымӡеит аԥхьаӡара. Амала сызхара сахәаԥшит рыхәмаршьа. Абқьаҭымпыл ахәмарра банбалагеи? Сара абқьаҭымпыл ахәмарра салагеит 7 шықәса ансхыҵуаз. Бзиа избоит аныҟәара, избанзар ара исымоуп иҩызцәа ирацәаны. Есышықәса иҳамоуп ахәмаррақәа. Исҭахуп есымша актәи аҭыԥқәа згаларц. Баиааихьоума? Урыстәылеи Аԥсны аицлабрақәа рҿы исоухьеит 31 медаль. Ҵакы ӷәӷәа здыруа рацәоуп, аицлабраҿ ҳамҭас иоуа. Астолб қьаҭымпыл Аԥсны 200-ҩык инареиҳаны рҽазаарҵоит. Аҟәа ҩ-секциак ҳамоуп, Новый раион, абра парк Курченко захьӡу. Иацԥыҳәаны рҽазаарҵоит, Урыстәыла аицлабрақәа рахь ҳцалоит. Абри аспорт хкы даараӡа убла азыҳәан иаахәоит, уб иарҵәуеит, иреиӷьӡоу аспорт хкы ҳәа ирыԥхьаӡоит. Бзиа избо абри аспорт. Ахәыҷқәа, шәҭаацәа ирашәҳә, ҳазегьы-зегьы, арҵаҩцәагьы, азыҟаҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы, еицаҳааӡароуп ҳхәыҷқәа зегьы. Ҳаԥшуп, аспорт хкы бзиа ижәбозар, ижәгәаԥхозар, ҳазегь ҳашәзыԥшуп. Саргьы ари аспорт хкы аамҭа азы сыԥшаароуп ҳәа схәыцуан. Иугнархоит, уеилҟьаӡа уҟанаҵоит, ублабара иахәоит, зегь рыла исгәаԥхеит. Ауаҩы имаха-ишьаха зырӷәӷәо астолб қьаҭымпыл сара даара исгәаԥхеит. Сариа Гәымаԥҳа, Леон Адриба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Сариа Гәмаԥҳа аспорт иазку асиужет инаҷыданы амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа даҳзалацәажәоит. Абзиара шәымаз! Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа аилкааразы ҳара ҳрызҿлымҳауп еиуеиԥшым ахысхырҭақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаҳарҳәо ала. Уаҵәы аҩаша, амш аԥхара ҽынла 11-12 градус, ҭыԥқәак рҟны ақәа ауеит, уахынла 11 градус ҟалоит. Ахаша, ҽынла 14 градус, ажәҩан аԥҭақәа хылоит, ақәа ауеит, уахынла 12 градус ҟалоит. Аԥшьаша, ҽынла 14 градус иԥхарахоит, икәаԥсатоит, уахынла 12 градус ҟалоит. Ахәаша, 13 градус, уахынла 11 градус ҟалоит. Асабша, 13 градус иԥхарахоит, амырхәагагьы ҳаргәырӷьоит, уахынла 10 градус ҟалоит. Амҽыша, ҽынла 15 градус, уахынла 10 градус ҟалоит. Амчыбжь зегьы аҳауа ацәаакыра 70 инаркны 85% рҟынӡа иҟалоит. Абас иҟоуп амшқәа рҭагылазаашьа амчыбжь зегьы. Аԥсабарақәа аура еиҳа иҳаднагалеит, аха аԥхара ыҟоуп макьана. Сара Сариа Гәымаԥҳа ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа. Абзиараз! Абарҭ ажәабжьқәа ракәын уаха ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Ҳаибабоит иааиуа шәахьаҽны Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуит сара, Денис Шамба. Абзиараз!